Mr. Darach Ó Tuairisg, then a bhunaitheoirí agus stiúrthóir go Meán Fíbín agus an chomhlacht drámaíochta Fíbín Teo in seo gConamara. An féidir le cabhrúlam a léithróga. Tá fócas agan ar ábhar a chruthú gRíneoga agus sin an aimime bhí leis a chomhlacht drámaíochta agus an nis leis a chomhlacht teilifíse atá teacaí maith sin. Fí láthair tá déanaar fostaí agan sa chomhlacht teilifíse agus tá beirt fostaí go lánheimsire sa chomhlacht drámaíocht ach go séisiúrach bheith sus le fiche ceir duine fostaithe thar tréimhse sé mhíle an bhliain. Tá níos mó fóil mé am le naoimí ná bhí le chuig léanna roimhe sin sa chomhlacht a bhí meán. Tá muid fi láthair gobar ó hí bhe dobáil le thosa tír chonal, tá muid freisin na tafa thís gíorthaí bhí láir le sraithannaí. So tá muid a gcéirbh a scaip amach, tá muid díri go mór ar na gaeltachtaí agus tá súlain síos a bóir stúdio thógáil, go mbeidh muid ná an tuile ábhar a chruthú agus tuile fostaíocht a chruthú sa gceantar agus a chur leis a gceantar gotian. Is Eolaí Mé? Tá scríochnaí. Tá sraithannaí cruthaí agan mar hampla Is Eolaí Mé, tá sé díalta go chead a thír déag mar hampla domhnais. Having people in the area, you know, with the facilities and the skills and the talent and the design, it does feel like there's kind of a cultural movement happening here in Connemara. Mar sóga daoine go leor daoine stóid tháinig Meán Fíbín an chomhlacht teilifíse amach as an chomhlacht drámaíochta Fíbín. Tá seán déanta agus léiriúcháin déanta ag Fíbín go idirnáisiúnta nua Aireach agus san Afraic Theas agus san Astráil chomh. Sé an aim atá ag an chomhlacht Fíbín ná seánna atá ana físisiúil agus ana spreagadh a chur fáil. Níor scríobh me sin an níor léim a gaolgar feh oscan scór bliain. Agus níor am a rá húsáid go léiúil. Agus sin an rud a smú go bhfuil muí ná a ríis dó i bheith ag leabhairt na gaeilge agus a gobar trí bheán na gaeilge. Tá súlam go dtugann sé léargus go daoine óga tá beidir ar meánscoil in a bheith cuimnú cin slí bheitthe tá siad gar bhaint amach agus go dtíocann siad go bhfuil siad ná an fostaíochta áil ó thaobh hang athócha sé agus go bhfuil deisannaí an dó. I think there's an opportunity to really put Irish language arts, not only in theatre but in all the other arts, at the forefront of what we do as a country and who we are as an identity. Tá sé thar tochtam go mé gobar mé cheantar féin. Is brálam Connemara, is brálam na daoine agus muintir Connemara agus tá an talam go bhfuil mé ná na fanacht an seo. Go mé tuig am chláin an seo le gaeilge i mo cheantar chócha sé agus tá mé thar buíoch gan deis sin a bhagam.